Sa, ta taw kai na sai. Loi mi wa na sa. Ga hku chyu taw ya, ngu sai. E, ngu sai. Sa. Sa, canteen na jung ma ye. Chye yaw. Hey. A za hpyaw ai na yawng. A za nang chyu shi shabai bang sai. Dai lam myit ting hkam myit, dai law dai lam myit yang, jawng ti lung na zawn nu ha wa. Nang dai hku n mai tsun ai lu, nang she jawng sha mat ai mayu nga na me, yak hkak timung, grau na shagup ra ai, grau na sung ai sha de sit sa ra ai. Dai sha a ja byin mayu ai, jawng sha ma ngu ai ban du ai du nga nga ai. Nang kun jaw am jaw, grai chyeju kaba sa law, bas ka lai i, nang. Ai mai lai a sa. Nang gaw ya de jawng sa mung myit n lawm, hpa sha gaw byin taw nga ai kun? Nang gaw i, nang hpe a ja grai tsang ai law, a ja tsawra ai lam nang hpe tsun yang, a ja num shwi hpoi na mung grai tsang ai. Nang gaw ntsa a ja tsawra ai lam nlung kata hta sha tsin da na sai law. E, kadai hpe la taw rai? Kadai hpe la na la, na wa seng wa. Kai pawt wa wa i dai. E, man dai ya jahkoi yup n rawt nga lai taw. Maja, e maja, ya jahkoi yup n rawt ai, chyawm hkra hkra wa nga lai taw. kadai rai? Nanaw e, nanaw myit grai machyi wa sa ni hpaw su law. Ba aw, galoi wa la? Ya hau di wa law, nanhte manang ni hpe grai hkrum mi na. I, kaw hta rawng wa tsun ai rai kun? A jan nang kau na, awng a sinda hpe ga na yu lu la. I law, i law, kam ai law, kam ai law, majaw, majaw, shada chye. A jan, nang Jeremy shana mi rai tim, awng a praw kata hta dingja tsun nga ai hpe hkam la mi ai. Awng, grai mau nga lai hkum n pyaw e. Awng gaw zeng sha ret law, dai wa mi shana shagu a ja hpe chyu yup mau nga machyi taw nga kun? Re. Aw, awng na bungli gaw dang grak rai. A ja hpe, naw naw jang nna lu, a n tsang a sa. Aw, a ja, apan yan naw naw nga ma ai. Nga ma ai le, apan gaw kat hte bungli galaw nga ai. Ya jahkring nga wa na teng gaw rai sa. Naw naw pyi naw ya sha sat ja ya. Jahkring mi wa ma dai, bai sa wa na nga u sin da. Naw naw yan a ja tsawra myit ni gaw, manang ngu ai hta. Awng, htaw ni mau taw ma. Aw, a ja yan naw naw jawng lung ai gra hku kun ngu, ja hkum hpaw yak ai lam ni tsun yang, awng hpe tsun dan e dai, awng krum na. Aw, n ra law. Ya awng lu da ja gumhpraw ndai hpe awng a prat galu kaba wa na lam matu mahkawng da u le. Awng she lawbam byin mayu nga na wa, n re taw. A ja, awng hpe wa jasam langai zawn nga na me. Awng tam ai ni yawng gaw nanhte manang ni matu mung rai nga ai. Awng na matu nga yang daram shakut n ra. Naw naw hte a ja jawng na matu awng si n tsan shakut nga ai. Dai gaw nanhte ntsa tawn ai awng a tsawra myit dai. Hei, awng! Hpa mung ga ni htawn taw ma? Galoi du wa ma? Ya hta du wa naw naw, kaja nga ma ai. Kaja kaja law. Nang du wa dai hkra sai awng. Lama mi karum hpyi mi na lai. Shi mai law. Kaga n re law o. A ja hte ngai chyu shin shabrai na majaw, myit htum taw na la. Hpa n tsang ra, nang hkawng jawng na du na ma. Aw. Hkra hku bungli grai awng dang wa ai. Kai na kabu ai sai yawng. Ra zaw a ja a lahkawng bai karum ai majaw, grai chyu kaba sai. N ra law. Jasam zawn hkum nga yu. A ja hte naw naw jawng lung na hte seng na, awng lit la tawn da ga sari ni naw dum ai. Dai majaw, nan yan hpe lu krum yang she awng gaw myit di nga na. Hpaw a bang wa sa. Ha, awng galoi du wa ra. Kaja i awng? Kaja nga, du. Hey. Bungli na wa re ba? E re awng. Ga gulaw na na bungli wa. Dai hku sha rai nga. Awng gale si mat nga le. Re, yang grai n tsawm mat sa na re. Tsawm ai law, tsawm ai law. Jahkring mi, jahkring mi. Naw lama mi bai myit hkrup sa. Ya awng mung du wa ai hte hkrak rai sai. Anhte moi kaji yang sa ai mazup de bai sa le. N kam ai. Ok, dai paleng ngai hkrak a. Le le, daksu jang lu na English ga magai matep lawm ma law. Hpawt ni gaw n sa shi a law, awng ma dai ni a du wa me. Lahkawng masum ya lam hkying ngut jang a sa a la. Iya. Hpa mi na anhte hpawt ni sa sai lu? N hkan ai, n hkan ai. Ga. N hkan ai. She hkan le.